Bersin, apa. Ha, qansha sorap atırıptı? Jaqınlama deymen saǵan, jaqınlama. Men siz túsirip atqan joq, aja, mal túsirip atqan. Jaqınlama deymen. Jaqınlama deymen saǵan. Men siz túsirip atqan joq. Mına sıyırdı sorap atırıptı, Ábirbattı. Shıǵar boldı. Al, aǵa. Endi qansha sorap atırsız, apa? Qansha sorap atırsız? 15 million 500 sorap atırsız ba? Sálem, meni tanıǵanlardıń bárine sálem. Shımbay bazarında júrmiz. Kópshilik adamlar biziń kanaldı layk baspastan, aǵza bolmastan kóredi eken. Ázizler, kanalımızdı qollap-quwatlap, álbette, miynetimizdi bahalap, bir dana layk basıp ketiwdi umıtpań. Mına jerde eshki júnler alınıp atqan eken, qanshadan alınıp atqan ekenin aǵamız ózinen sorap bilip alamız. Qanshadan alıp atırsız? Eshki jún 50 mıńnan 60 mıńǵa shekem alınıp atırıptı. Sortımız zor. Kelisim bahada alına beredi. Bir tawıp ala beremiz. Tintip shashıp taslamaymız. Zvonok ete berińler. Telefon nomerin jazıp alıń: 99 545 01 23. Zvonok ete berińler. Kelisim bahada alınadı. Zor, zor sortımız. Al, Qaraqalpaqstannıń barlıq qala rayonlarına barıp ala beremiz dep aytılıp atırıptı. Assalawma áleykum, qádiri bálent bolǵan qádirdan YouTube kórermenleri hám de kanalımız ıqlasbentleri. Búgin 27-aprel 2025-jıl. Bes qalanıń biri bolǵan Shımbay qalasınıń mal bazarınıń mallarınıń bahaların bir qatar tanıstırıp ótemiz. Kanalımızdan uzaqlaspań. Kanalımızǵa aǵza bolmaǵanlar aǵza bolıwdı umıtpań. Ázizler, kanalımızdı qollap-quwatlap, álbette, miynetimizdi bahalap, bir dana layk basıp ketiwdi umıtpań dep, búgingi videonı baslaymız. Mına jerde sawda bolıp atırıptı. Qansha sorap atırıptı, házir kóremiz, mine, aǵalarımız sorap atırıptı. Baspa, mine. Qánekey, baspa. Assalawma áleykum. Al, sawdaǵa bereyik. Qansha sorap atır, aǵa? 13, 13. 13 million som ǵoy. Neshinshi baspa eken, aǵa, bul? Birinshi tuwım, birinshi tuwım ba? Birinshi tuwım deydi, 13 million somǵa sorap atırıptı. Bul kúnige qansha sút beredi házirgi waqıtta? 5, 5. Kúnige 5 litr sút bar ma? Awa, bar. Birinshi tuwım deydi, kúnige 5 litr sút. Endi kórdińizler. Túsire ber jaqsılap. Awa. Qaratıp bar. Aǵalarımızdan túsiremiz, awa. Bala, sawdańızdıń bereketin bersin, aǵa. Há? Sol. Qazaqstandaǵılar kóredi. Al, boladı, sawdasınıń bereketin bersin dep qalamız. Hám de jolımızdı dawam etemiz. Soralıp eken. Ana, soralıp atpa, sol. Qansha shıǵıp atır? 13. 13 million 500ge ma? Ha, 13 million 500ge soraldı dedi, mine. Baspaǵın kórdińizler, baspaǵı bir hápteliktiń shamasında. Qashar baspaq, kindigi ele túspegen. Áste, bul neshinshi baspaq eken? Birinshi balası. Birinshi balası ma? Bul kúnige qansha súti bar? 6 litr súti bar. Kúnige házirgi waqıtta 6 litr sút beredi, ya? Birinshi baspaǵı, qashar baspaq, baspaǵı. Baspaǵın kórdińizler, bir hápteliktiń shamasında. Jelindi kórdińizler, házirgi waqıtta 6 litr sút beredi deydi. Birinshi tuwım sıyırdıń ózi. Al. Jelindi kórdińizler me? Aq tárepten. Boladı, sawdasın bereketin bersin dep qalamız. Mına sıyırımız soralıp atırıptı házir. Mına kórdińizler. Baspa. Qansha soralıp atır, assalawma áleykum? 18 million somǵa soralıp atır pa? Ha, 18 million somǵa soralıp atır. Baspaǵın kórdińizler, kindiginde qashar baspaq. Bir hápteliktiń shamasında baspaǵı. Bul neshinshi baspaq eken, aja? Birinshi baspaq. Birinshi baspaq. Kúnige qansha súti bar? 5-6 litr. Ha, kúnige 5-6 litr súti bar ma? Jelindi kórinisi, kúnige 5-6 litr súti. Mine, mına jaqta aǵalarımız sawǵalasıp atır. 18 200 000 som boldı. Boladı, sawdasınıń bereketin bersin. Alıp atsa alǵan adamǵa juǵımın bersin dep qalamız, mine. Baspaǵanı kórdińizler, layk basıp qoyıń dep atıptı baspaǵan. Mına jerde sawın sorap alıp atıptı. Assalawma áleykum. Sawdańız qay jerde? Qansha sorap alıp atıptı? 14 600 000 sorap alıp atır ma? Ájapa, bul neshinshi baspaq eken? Úshinshi balası. Úshinshi balası, ya, balası? Qayshar baspaq. Ya, qayshar baspaq, ya? Bir aylıq bolıp qalǵan ma, ne? Awa, bir aylıq. Ha, bir aylıq shamasında qayshar baspaq. Bul endi mezgilge qansha sút beredi eken, ya, kúnige? 2 litr, 2 litr. Ha, mezgilge 2 litrden, kúnige 4 litr súti bar dep aytılıp atırıptı. Mine. Jelindi kórdińizler. Mezgilge 2 litr sút beredi. Mine, apalarımız sawdalasıp atır. Kórdińizler. Soǵan. Awa. Soǵan. Sálem jollayıq. Meni tanıǵanlardıń bárine sálem. Shımbay bazarında júrmiz. Olar sálem jetip baratır. Qaysı kanal? Bes qala qaraqalpaq. Imarat baslap atqanlar bolsa hám de ónermentler bolsa, usınday 4-5 metr uzınlıqta qaratal qadalarımız satıladı. Mine, hár túrli juwanları bar. Qáleseńiz juwan deseńiz, qáleseńiz jenshelew deseńiz, jenshelewi 400-500 danaday bar. Qızıqqanlar bolsa, tómendegi nomerge qońıraw etip baylanıssańızlar boladı. Bahası 10 000 som aytıladı, álbette, kelisimli. Mánzil bes qalanıń biri bolǵan Shımbay qalası, Baxıtlı sovxoz, Qarasıraq awılınan. Alıp baylanıp kóre beriń. Al, sawın sıyır qanshaǵa alındı eken? Assalawma áleykum. Qanshaǵa alındı, apa? 13 million somǵa alındı ma? Baspaǵı bir hápteliktiń shaması ǵoy, ya? Bul neshinshi baspaq hám kúnine qansha sút bar dep ayttıńız? Ay, súti joq. Súti joq pa? Tek mal, mallıǵın aldıq deydi tek. 13 million somǵa alınǵan eken. Boladı, oń bolsın, apa. Otlaw uzaq bolsın, qorańız tola bersin. 13 million somǵa alınǵan eken. Súti joq deydi, mine. Endi kórdińizler. Mallıǵı ushın aldıq deydi, mine. Qánekey, baspaq, baspaq. Mına bir tuwǵan sıyır. Boydaq sıyır ya bul? Awa, awa. Boydaq sıyır. Aq qashar bir tuwǵan. Alınǵan eken, bir tuwǵan. 8 million 300 ge aldıq. 8 million 300 mıń som boldı ma? Házirgi waqıtta sawın ǵoy bul, ya? Yoq, súti joq shıǵar, baspaǵı úlkeyip ketken dep atır. Nókisten keldi. Mine, Nókisten kelip alıp atqan eken, 8 million 300 mıń somǵa. Boydaq sıyır. Házirgi waqıtta sawın emes dep aytıp atır, mine, aǵamız alǵan eken. Sizler tanıǵanlardıń bárine sálem. Aman bolıń, saw bolıń. Olar al, oń bolsın, aǵa. Ámin, raxmet. Sharshama, awırma. Ay, saw bolıń. Áne, juǵımın bersin dep qalamız, mine. Sıyırımız sorap atır. Qansha sorap atır, aǵa? Assalawma. 16 million somǵa sorap atır ma? 16 million somǵa sorap atqan eken. Jelindi kórdińizler me? Kúnige, mezgilge 3 litrden, kúnige 6 litr súti bar dep aytıp atır. 16ǵa sorap atır. 16 million somǵa sorap atırıptı. Baspaǵı? Erkek. Qánekey, baspaq. Baspaǵı bir aylıq bolıp qalǵan ǵoy, ya? Yoq, 2 hápte boldı. 2 hápte ma? Birinshi kúni 2 hápte boladı deydi, mine. 14 kúnlik baspaq. Qánekey, baspaq, mine. Kórdińizler. Bul neshinshi baspaq eken, aja? Tórt. Tórtinshi baspaǵı, mine. Boladı, sawdalardıń bereketin bersin dep qalamız. Mine, Mına sıyır sorap atır eken házirgi waqıtta. Qansha sorap atıptı? Kórip ketemiz. Assalawma áleykum. Qansha sorap atırsız, apa? Qansha sorap atırsız? 15 million 500 ge sorap atırsız ba? Ha, 15 million 500 ge sorap atıptı. Jelindi kórdińizler. Bul neshinshi baspaq eken? Ekinshi baspaq. Ekinshi baspaǵı ma? Ha, kúnige qansha súti bar házirgi waqıtta? Súti 2 kún boldı tuwǵanına. Ha, tuwılǵanına 2 kún boldı, ele uwızdan shıqpadı ǵoy, ya? Ha, kindigide túspepti mine. 2 kúnlik baspaq, qashar baspaq, ya? Alt tárepten kórsetip qoyamız. Al, boladı. Sawdalardıń bereketin bersin dep qoyamız mine. Jelindi kórdińizler, neshe litrdey sút beredi dep oylap tursızlar. Házirgi waqıtta uwızda turıptı deydi, 2 kún boldı tuwılǵanına deydi baspaǵı mine. Mına sıyırımız soralıp atırıptı. Ája, qansha sorap atırsız? Assalawma áleykum. O, áleykum. Qalay, jora, isler aman ba? 10 million dep atırmız. Oktyabrdiń sıyırı eken. 10 million somǵa sorap atırsız ba? Ya? 10 million somǵa sorap atırsız ba? Awa, 10 millionǵa sorap atır dep aytıp qoy. Shımbayda Miyirbek degen bala sorap atır. Baspaǵın kórdińizler. Yaqshı ma? Boldı, boldı. 10 million dep atır. Ber dep atır. 11 million ber dep atır bul bala. Bular sawdasın bereketin bersin. Bul neshinshi baspaq eken? Birinshi balası. Birinshi balası ma? Kúnige qansha súti bar házirgi waqıtta? Házirgi waqıtta súti joq pa? Qasında emip júrgen buzaw ǵoy. Házirgi waqıtta sút shıqpaydı deydi. 10 million somǵa sorap atır. Boladı. Sawdasın bereketin bersin dep qoyamız, mine, formanı kórdińizler. 10 million somǵa sorap atırmız deydi. Al, bazarın bersin dep qoyamız. Alǵanǵa da, satqanǵa da bereketin bersin. Mına sıyırımız soralıp atırıptı házirgi waqıtta. Shıǵar, boldı. Al, aǵa. Endi, ája, onday ǵoy endi. Diyqandı oylap atırmız. Diyqandı oylap, endi oylap atırmız. Qansha sorap atır eken? Qansha sorap atır, aǵa? Baspaǵın kórdińizler, qashar baspaq, baspaǵı. 20 kún. Oyaq buyaǵı. 17 mıń somǵa sorap atır. Úshinshi baspaǵı ma, tórtinshi baspaǵı ma, sonday shama menen. Jelindi kórdińizler. 5-6 litr sút anıq beretin shıǵar dep oylayman, deydi. Jelin jaqsı. Ele sawdalasıp atırǵanlar. Yaqshı, berman qaraǵa. Bularǵa sawdalardıń bereketin bersin dep qoyamız. Alıp atsa, alǵan adamǵa da bereketin bersin, satqan adamǵa da bereketin bersin dep qoyamız. 17 mıń som. 17 mıń somǵa. 17 200 mıń som boldı. Forması biyik. Formalı. Sıyırımız soralıp atırıptı. Qansha alındı, aja? 18 boldı. 18 mıń som boldı ma? Boladı, oń bolsın, aja. 18 mıń somǵa alınǵan eken, baspaǵı, tánekey baspaq. 3-4 aylıqtıń shamasında. Bul kúnige qansha sút bar eken, aja? Kúnige qansha sút bar eken? Kúnige 5 litr ma? Ha, kúnige 5 litr deydi, mine. 18 mıń somǵa alıp atırıptı. Boladı. Alǵan adamǵa da, satqan adamǵa da bereketin bersin dep qoyamız. 18 mıń somǵa. Arzan ba, qımbat pa? Pikirlerińizdi kommentariyde jazıp qaldırasızlar. Baspananı kórdińizler. 18 million sumǵa. Bulardıń biyik malı. Jaman emes. Sorawlar. Házirgi waqıtta. Formanı kórdińizler. Baspa 4-5 aylıqtıń shamasında. Qansha soralıp atır taǵı? 16 dedim. 16 million sumǵa soralıp atır ma? Ha, 16 million sumǵa soralıp atır eken. Bul neshinshi baspa eken, aǵa? 16, 16. Neshinshi baspaǵı? Birinshi baspaǵı ma? Birinshi baspaǵı deydi. 16 million sumǵa soralıp atırıptı házirgi waqıtta, mine. Baspaǵı, qashar baspaq. Aǵalarımız sawdalasıp atırıptı. Bulardı 16 million sum ba? Qalay ketti? Jelindi kórdińizler. Bul kúnige qansha súti bar eken? Kúnige 3 litr ma? Ha, kúnige 3 litr súti bar. Bular sawdalardıń bereketin bersin dep qılamız. Sıyır sorawlar. Qansha soralıp atır, aǵa? Assalawma áleykum. Ha? Soralıp atqan joq pa? Mınaw qansha soralıp atır? 7, 7. 7 million sumǵa soralıp atır ma? 7 million sumǵa soralıp atır deydi. Formanı. 7 million sum ba? Al, bazarın berdim. Mına sıyırımız 9200 sumǵa soralıp atırıptı. Házirgi waqıtta bul súti bar ma eken? Súti bar, awa. Neshe litr bar eken házirgi waqıtta? Boydaq 3 litr bar. Kúnige 3 litr ma? Azanda 3 litr, ya? Azanda 3 litr súti bar deydi. 9200ge soralıp atır aǵalarımız. Bular sawdasın beretin. Sál tıǵıslaw bolǵannan keyin qaptaldan kórsete almaymız endi. Ózlerińiz shamalap ala beresizler. Al, bazarın berdim. Mına qasharımız mine. 15 million sum aytılıp atır. Bazar qansha soralıp atır bunı? 9 million 500. 9 million 500 soralıp atır pa? 9 million 500 soralıp atır. Aǵalarımızdan sorap qoyamız. Bul házirgi waqıtta neshe kilo gósh bar? Ebinde eti bar ǵoy. 100 kilo átirapında ma? Bulardı sawdanıń bereketin bersin. Endi úyińizdi sıbap júriw shárt emes. Biz sizge úyińizdi qısta jıllı, al jazda salqın qılatuǵın usınday termopanellerimizdi usınıs etemiz. Termopanellerimizdi hár qanday diywal túrine isletseńiz boladı. Kvadrat metri 75 mıń somnan baslanıp atırıptı. 15 jıllıq garantiyası bar. Bank arqalı bólip tólewge de isletseńiz boladı. Hár qanday reńinen, hár qanday túrinen islep bere alamız. Tolıq maǵlıwmat ushın tómendegi nomerlerge baylanıssańız boladı. Qansha soralıp atır, aja? Abla, neshe soralıp atır? Qansha? 9 million sumǵa ma? 9 million sumǵa soralıp atqan eken, inimiz uslap turıptı. 9 million sumǵa qalay ketti? Sál tıǵıslaw bolǵannan keyin áylen túsirip almay atırmız, mine. 9 million sumlıq qasharımız. Al, boladı, bazarın bersin. Sawda bolıp, qaysı soralıp atır? Assalawma áleykum, aǵalar. Qansha soralıp atırıptı? Qansha soralıp atır, aǵa? Mına qashqaǵımız soralıp atırıptı házirgi waqıtta. 97 deydi. 97ge qalay ketti? Boladı. Sawdalardıń bereketi bersin dep qalamız, 9700 sumǵa. Qashqaǵ. Qara qashqaǵımız mine, baspa. 6400 sumǵa soralıp atır. Alamız. 6400ge. Qansha ketti? Alındı. 65 ketti me? Boladı, oń bolsın, alǵan adamǵa da, satqan adamǵa da bereket bersin. 6500ge. Men alǵan, men. Siz aldıńız ba? Awa. Boladı, oń bolsın, aǵa. 65ke aldım. Aǵamız alǵan eken, aǵamızǵa oń bolsın dep aytıp qalamız. 6500ge alǵan eken. Otlaw uzaq bolsın dep qalamız. Boladı, baǵaman úyde. Bastan sorap atır. Qansha sorap atır, kóremiz. Aǵalarımız sawdalasıp atır. Assalawma áleykum. Qansha sorap atır, aǵa? 67 50. 6750 mıń somǵa sorap atırıptı. 1 jasar shamasında, ya? 77 50. Ay, 67 50 me, 77 50 ma? 77. Ay, 7 750 000 som deydi. Boldı. Bular sawdasın bereketin bersin dep qalamız. 7 750 000 som aytılıp atır. Assalawma áleykum. Qansha soralıp atırıptı? Bilmeymen. 68, 6 800 000 somǵa soralıp atırıptı. 1 jasar shamasında. 68, 6 800 000 somǵa. Atam sorap atırıptı. Mına baspaǵımız 6400ge soralıp atır deydi. 64 deydi. Házirgi waqıtta shıǵıp turǵan jeri 6400 mıń som. 1 jasar shamasında. Sawdalasıp atırǵan aǵalarımızdı túsirip qoyamız. Ajandas, qansha soralıp atır, aja? Mınanı ma? Awa. 5300 soralıp atır. 5-6 aylıq pa mınaw? 5-6 aylıq deydi. 5300 mıń somǵa soralıp atır. Assalawma áleykum. 5300 mıń somǵa qalay ketti? 6400ge. Al, sawdasın bereketin bersin. Bazar zor dep atırıptı. Boldı, boldı. Boldı, boldı. Aha, sálem jollap atır. Layk basıp qoyıń dep atırıptı apajanımız. Boladı, apa. Assalawma áleykum, aǵalar. Al, sawdańız qay beredi? Qansha soralıp atırıptı? 6 million soralıp atır. 6 million somǵa soralıp atır pa? Ha, 6 million somǵa. Házirgi waqıtta soralıp atırıptı. Hámmemiz soralıp atır. Azıraq dáme bar deydi. 6 million somǵa. Qalay ketti? Birinshi mal túsirip alayın házir. 6400 mıń sum ba? Qalay ketti? Sálem jollap atır. Bular sawdasın beretin. A, basqalar qanshadan soralıp atırıptı, assalawma áleykum. 6,5, birewi 7,5. Qaysısı 6,5, qaysısı 7,5? Mınaw 6,5 ba? 6 million 500ge. Mınaw 7 million 500ge soraldı ma? 7 million 500ge, tánekey baspaq, mine. Ekewi de tánekey. 7 million 500 mıń sumǵa qalay ketti? Bulardı sawdanıń bereketi emes, apa. A, qansha soralıp atırıptı? Jaqınlama deymen saǵan, jaqınlama. Men siz túsirip atqanım joq, aja, mal túsirip atqan. Jaqınlama deymen saǵan. Men siz túsirip atqanım joq. Aldım ba, aja? Arman ket deymen saǵan. Qorqa beredi adamlar. Olar bazarın bersin dep qoyamız. Kameradan uyala beredi, jaqınlama deydi. Qoy, aytıspay-aq qoyayıq. Insap bersin adamlarǵa. Mına qansha soralıp atqan eken? 6 million 200ge me? 6 million 200 mıń sumǵa soralıp atırıptı. Berilmedi. Boladı, bazarın bersin. Assalawma áleykum. Al, sawdaǵa bereket. Qansha soralıp atırıptı? Sorap atqan joq. Soralıp atqan joq pa? Soralmadı deydi házirgi waqıtta. Tánekey baspa. Ha, qansha soraldı eken? Iyesi emespen deydi. Mına jerde sawdalıp atır mınaw. Soralıp atır mınaw, assalawma áleykum. Awa, túsirip, túsirip. Qansha soralıp atır? 14 dep atır. Jasap tur. 14 million sumǵa soralıp atır pa? 14 million sumǵa soralıp atır. 14 million sumǵa. Qalay ketti? Al. Neshe, nesheden? 10nan. Mına baspamız. Qansha shıqtı, aja, tánekey? Qansha shıqtı? 10,5. 10,5? Ha, 10 million 500ge soraldı, berilmedi me? Aha, tánekey baspa. 10 million 500ge soraldı deydi. Formanı kórdińizler. 1,5 jas shamasında. Jastan qalǵan ba dedim. Bazarın bersin dep qoyamız. Al, soralıp atpa? Qansha shıqtı? Qansha shıqtı, aja? Assalawma áleykum. Shúkir. 11 300. 11 million 300 mıń soraldı, ya? 11 million 300 mıń sumǵa soraldı deydi. Formanı kórdińizler. 11 million 300 mıń sumǵa. Mına bolsa qansha shıqtı eken? He? 10 aytılıp atırıptı. Bazar qansha shıǵarıp atır? 7 million 600ge soraldı ma? Bazar 7 million 600ge soraldı deydi. Tánekey baspa. 1 jasar shamasında. 7 million 600 mıń sumǵa. Bazarın bersin dep qoyamız. Tánekeyimiz soralıp atırıptı. Assalawma áleykum, aǵa. Áleykum. Qalaysıń, ǵo? Sawdańa bereket, aǵa. Besqala, Besqala. Besqala, awa. Aǵa, qanshaǵa sorap atırsız bunı? 12 million 500ge sorap atırman. 12 million 500ge ma? 12 million 500ge soralıp atırıptı. Bere ǵoy dep aytsa sen. Súyegi, súyegi. Diydiń kelgendey bolsa berip, alǵan adam paydalansın. Mine, tósti kórdińizler. Aǵalarımız sorap atırıptı. 12 million 500 mıń sumǵa. Formanı kórdińizler. Formanı. Aha, boladı, aǵa. Sawdańızdıń bereketin. 12,5 bola ma? Sawdańızdıń bereketin bersin. Assalawma áleykum. Al, sawdaǵa bereket. Qansha soralıp atır tarı bul? 12 soralıp atır. 12 million sumǵa soralıp atır ma? Aha, 12 million sumǵa soraldı deydi. Formanı kórdińizler. Keldiń be? Ber. Ánekey, arıq zat pa? Arıq zat. Ber endi. Al, 12 550-ge sorap atırıptı, 12 000 somǵa sorap atırıptı. Sawdasın beretin. Ekewi me? Awa. Tak, beri arjandaǵısı 11 800 boldı. Aha, arjandaǵısı 11 million 800. Mınaw 400 boldı da, 11 400. 11 million 400 mıń somǵa aldıńız ba? 11 million 800, 11 million 400 mıń somǵa alǵan eken. Awa, 11 800, mınaw 11 400 boladı. Boladı, oń bolsın, aǵa. Otlaw uzaq bolsın. Raxmet. Alǵan adamǵa da, satqan adamǵa da bereket bersin dep qoyamız. Baǵıwǵa alıp atqan eken. 11 million 400, 11 million 800 mıń somǵa aldıq deydi. Yaqshı, yaqshı. Kórinisler. Baǵıwǵa alıp atırmız deydi. Mına tánekeyimiz sorap atırıptı házir. Qansha sorap atqan eken? Assalawma áleykum, aǵalar. 12 millionǵa sorap atırıptı pa? 12 million somǵa sorap atırıptı aǵalarımız. 12 million somǵa qalay edi? Jaqsı zat ǵo. Qayerden keldińiz, aǵa? Buxaradan. Buxaradan ba? Buxaralıq aǵalarımız sorap atqan eken 12 million somǵa. 12 million somǵa qalay ketti? Bul bazardıń basın. Assalawma áleykum. Qansha sorap atırıptı? 14 yarımǵa. 14 million 500-ge soraldı. Ánekey, basqa 14 million 500-ge. Aǵalarımız sawdalasıp atırıptı mına jaqta. 14 million 500 mıń somǵa. Bulardı sawdalarıń bereketin bersin dep qoyamız. Assalawma áleykum, aǵa. Al, sawdańa bereket. Alındı ma, ja? Qansha soralıp atır? 15 million somǵa ma? 15 million somǵa soralǵan eken. Aǵa, bunıń eti bar ǵoy jaqsı. Neshe kiloday góshi bar eken? 130 kilodan zıyat. Tómen emes, biraq deydi. Boladı, aǵa, sawdańnıń bereketin bersin. Jaqsı baqqan eken mine. Baqqan adamnıń miynetine bersin dep qoyamız, juǵımın bersin. Kórip turǵan, formanı kórdińizler mine. 130 kilodan tómen emes deydi. Formanı kórdińizler. Sawda bolıp atır. Qansha sorap atır, aǵa? 14. 14 million som ma? Men seniń malım kúnde júrip otırman. 14 yarım million som boldı. Kem baha alıp atqan joq qoy. Al, qıymet et, sakırda, sata qoyın. Dálbay, jaqsılap sora. 14 million 500-ge sorap atırıptı. 14 million 500-ge qalay ketti? Aǵa, bul neshe kiloday gósh bar eken shama menen? 140 kilo. 140 kilo átirapında ma? 140 kilo átirapında. Ha, Túwelbay, bereseń be? Góshi bar deydi. Túwellenip bardı, biraq. Adam Túwelbay eken, túwellendi, bári adam túwellendi. Kem boldı ma ne? Kúni-kúnine keltiredi. Túwelbay, bere ǵoy endi, Túwelbay. Túwelbay. 14 yarım. Qáne, oylasıp baq. Ber endi, diydarǵa kelgendey bolsa ber. 14 yarım boldı. Alǵan adam paydalansın. 14 million 500-ge. Boladı, sawdasınıń bereketin bersin. Jaqsı baqqan eken mine. Baqqan adamǵa da miynetine juǵımın bersin dep qoyamız mine. Kórdińizler formanı. 140, 150 kilo átirapında deydi. Tóslerdi kórdińizler. Qanshaǵa sorap atır, assalawma áleykum? 15-ke shıqtı, 15-ke. 15 million somǵa soralıp atır. 15 million somǵa soralıp atır deydi mine. 6 ay jem jegen. 6 ay jemde turdı ma? 6 ayda jemde turǵan deydi, 6 ay. Formanı kórdińizler. Arqaların kórdińizler. Kórip turǵanıńızday. Boladı, jaqsı baǵılǵan. Tóslerdi kórdińizler. Mine, baqqan balanı túsirip qoyamız mine. Boladı. Sawdańızdıń bereketin bersin. Almatıdaǵı Ziyapatqa sálem bereyik. Ha? Ziyapat qalay jaǵdayı? Júr solay qańǵıp ap. Boladı. Sálem jetip baradı. Mına tanamız 28 million somǵa satılǵan eken. Moyınları kórinisinen mine jaqsı alǵan. 28 million somǵa qalay ketti? Neshe kiloday gósh beredi dep oylaysızlar? Qara tana. Boladı, alǵan adamǵa da, satqan adamǵa da bereketin bersin dep qalamız. 28 million somǵa. Formanı kórdinizler. 28 million som. Qalay ketti? Atamız. Assalawma áleykum. Al, sawdaǵa bereyik, aǵa. Qansha soralıp atıptı? 21 800ge sorap. 21 million 800 mıń somǵa soraldı. Bul neshe kiloday gósh bar eken, aǵa? Shama menen. 200den zıyat. 200 kilodan zıyatlaw ma? 21 million 800 mıń somǵa soralǵan eken. Jaqsı alǵan. Kózlerdi kórdińizler. 21 million 800 mıń somǵa. 200 kilodan zıyatlaw góshi bar dep aytıp atırıptı. Há? Besqala qaraqalpaǵı, assalawma áleykum. Olar sawdańızdıń bereketin bersin al. Mına tanamız 17 million 700 mıń somǵa alınǵan eken. Alǵan adamǵa da, satqan adamǵa da juǵın bersin. Qalay ketti? Formanı kórdińizler. 17 million 700 mıń somǵa. Aǵalar saǵat. Formanı kórdińizler.